wo kwelaham na dongu sem tonyema de o wo kwelaham na dongo no si ehia nya lubola yenye wo musa wo nyala na agbem na agbem wo gbogbo na yom tantam badegbela mafumebe yes ye kom dagbe wo nyala la wo yes we majiba na no popo makama dakwe na feto de wa beta de mon popo ike mauga na nye kakule ta mi adakwe na feto no bi eka na dogbada dakwe na feto kobubune. Just give him the praise, worship him. He has done great things. Give him all the glory, give him all the praise. Adore him for how far he has brought us, far and near. Not by your might, not by power, but by the Spirit and his presence. Give him the glory. Yiji na do bora be fienye kemi fufu de tefoya. Chifo na tokpo fu halami. La yasu van kame. No me Canada bora chifo na tokpo fu halami. Chifo na tokpo fu halami saya. La yasu van kame. Mau dola akpa po ne gere mi adoma. Mau dola akpa po ne bo akpa plimi. Lika papa sukatala. That the angels will come and guide us. Let us be soaked in the blood. Let the blood be a mark upon our lives. Minami Jimmy Kolobe Nusami Kamia was Sayama Nakoma for Popomuti. La yasu fan kame ma ofe gbogbo mi pe osaya mi bi benu shanu ikamia wa na ko nkonti mi do gboda be mi ma wa na kele mi onto mi pe musamo mi bia wo gbogbo be wa fa gede manami afia mo ikamia to saya la yasu Kristo fan kame la yasu fan kame mi na mi agbologe saya mebe so esaya me hena nwa fa keke be mi idouji e Mia biaba maufa gogo nakta mona la tufa sagama amo yoga la mochi bona ha am pepe yo kava gogo ko nakta mona la yasu fan kono biet kana do bada mo yo kemia so fu yo ka moado ni yo ka iji chofen ke kama Maufa bobo na nyetometia na kolomo boba do dedie yiji na desena fo kupele ho de shiade musa de shiade ka chiche de kuyanu a nye do shieji saya la yasu fan kam kanado gada ho wa kule musa no ike bobo gajiba yo akbela ma asaya ma mi bia be do ni na silawunu mi bia be amesa ma ikaji be heto to de be bokko ko ne dekai la yasu fan kam kanado gada Wonya lanye nyenusa Wonya lanye abe
lanye nusa wonya lanye hallelujah jengonami mofiala Yehovah oh jengo nafia mami jengonami mofiala Yehovah oh jengo nafia hallelujah wonya lanye yenusa wonya lanye agwe wonya lanye yenusa wonya lanye hallelujah wonya lanye yenusa wonya lanye agbe wonya lanye yenusa wonya lanye mau fa pokok sama mi dakpena nui kena duda meketonu eyai wame mi dakpena obe nui kena duda miak tobi pak benua eyai tu mutila kinya mekawi mienye be miak biak biau amada kemate ngwa biak biau demi ba akpena nui kena lobe awa awani akpena ba saya mami gala tepoya be miak fa pala mayo kana fa fa e miak ko jijo pala mayo kala jijo bom ni be saya ma wo popo na didi na wo cha shire miam ni nyuram nya do ku da fu me ni be fu na ho na mi saya ni do parabe e fu na ye cha shide ano mi amuti nya ko fu mo yo ka mi gro na ba ha mi de je shi o pala fu be saya ma ni bia ba mau do la papo na wo do mi ade na mi la Yesu Kristo von kame akpana bo nkonti ko ni bia ba majiro yo ka ado fo mi ado ma chopon kakama ni blo na shiom ni do bara bo fo fu do afa do mi ado me o fo yi kala ko ni yo kata mi awo bana mi ado mi ato bi da fe le nguti fa fa ma ni bia ba chipo na gada ma mi saya ma ni de be eye mi bola be ta pepe pata na chola chipo mau dolo na gada me nye bia ba mesame ko ado tame ana fodi nya da asine cheji la Yesu Kristo fankame nye dogbada ye mie gbolabe nutranuma aya mie kodanyi Yesu ba mawunu asema nye wunu nye bia be anyako anamuti fafa me nye dogbada be fuma de kemama nye dogbada be mia solanguti fafa me abedi wona ngogbo yi ava e mia fanko adaju mia fi yo kala gbeji o fo mo akọ la Yesu Kristo fanko me ma fa gbogbo jagome na januwa na wonu papele mi la Yesu fanko me amen amen nieji e mia ho nyanye hama ipi church be selection kama na mi e kama mi anoso so de ngogbe ipi church
Apeto Kuzao Otu Nano Jajiramdo Na Menti Konya Be Abolong Tinya Kiarena mi Apeto Kuzao Otu Nano Ramdo Aglo Me doctor me Akpe EP Church. Akpe EP Church. Akpe nami. Chifona jachira miaji. Akpe Misi Akpe now Mia fofo agere manami pele mutinya Amen Ayi kemie mutinya sama Global Evangelical Church Choir Nano jajiramdo Ekema wagere manami Nanjebe mia fofo wafo Akpe mia fofo wezo Made kuku mi awele dojilo mi aho meto deviode egbe kle chokle ni cholo akpevu keke made ku mo cho Togo mo le duvi sero na be abobo le joventu mo asiye mi atogbia don loin Fonya Agbotadu Bria Tokro Ena mienya le Togo amabe Togbi magavali Ke Mio hamia Jojo macho anyako wechi Togo Nyakata Nyatogbi yako Alebe miabo le kumenchi Nemia kweruda Togbi o mamoko Eyi meva Tinya vie de la chine me dit ma confiance. Mia kwata mianchi. Ke happy ma tinya di la. Ma di ha biere ko. Ni ma di agbor. Nga vemi. Na mo la nglo gbe kle begbe chaka bobo gbe chaka ma. Mia ho na ta flachelo. Kwenye vide na goto. Amewo ngba le keke zale dodo ele nunye ele akpene mi be mi xɔ gbene mi dona lo ɖe esia yi gblɔ be aɖaʋãtɔ ele mɔ ɖem ne fia mi gblɔnɛ ko ɖo hi mi sena me alo mi me sena me eva dzɔ gbe ɖeka be mɔzɔla aɖe le mɔ zɔm eye le eƒe mɔzɔzɔ yia tɔwuame vesi eye menya leke ya gbɔ yi be mɔzɔzɔa dzi o ke kuku tre le yim ke eve ɖo ekpa ɖe gɔme le kpa godoa wole detsi vivi ɖe ƒom ke eye detsi vivi ya ƒo le ƒe veve va ge ɖe edzia
eva donc be akpono fufu de le agomene yi ka yebe maji si se de kale de tiantia e kan akpono hele ya tom ne de tia kwa avivi le kasia de tipola nagere kwa godo akọ nukuklu afugbe eva kere amen obeli moka vekpo la kan eva kono fufu ano eve dechi tome le yame ano dudu ma efi eve dechi ane yi kaka fiopome abale ye egbe togbi kona amo vovovoa ole ame ava togbi ame yingbe ajokoto le fa gbono ike ole nenofo me ava gboy oju apata nyo tosin abele ke bi apata mi wa fufu gba nene kwa ole we gbe ono ali adom no ali ado kwa o we si agu le fi afa vale ke bi le gba nene nkejo ye amele de nyanu be nene le po de tifia ameba di enu ayi fiafito ava yi va kan kon ko le de tia tome ya tome eduduma ye li va fi ofe me o ko nyaru ra chami igbo mo plio o ko ru ra me igbo mo plio o ko ru ra me igbo mo plio kasia da fa to de gana de fi ofe mo kwa ihe aba pli be ya semri na jojo kwa azem ole tutu ka kwa avayi yo we na ye la nipa le fia kle chamio kle du kon katan fun ebe ya bia se ban ka joyo le de ame ya ba fia pe me ha o do lieta ho nkejo kwa eva doto nyama yi vire kwa banya ke obe mozon la de kan kono fufu college de type ya tome adudu kwa yenti o vali le va fiopem binyami ne va jo ebia amayo le va fiopem e beri ye de kuku quince le komone ha ame de asi goame de quinsto ko na do dusi le fiapem we koko ga fugbaraji ga va ganja nigba ti gba to owe ti velia owe ti tonlia ko eba le bia abayi pe techi pe ya oton we kwa me va fiapem de bere ele bia se bere e ga e ko fugbaraji le ya ma egiare esen ko a ebe isi o mo sinyiro ya gba fugbaraji e gba de je bo je ton ko esen ko be ma de le be o kan apono fu ko ton e pe de type ya kodu we vivien même ye li va fiopem ma e ye va ga gen o ya le sen ko ha de ti ya bo se ko akono fu pa to ya ye be gaga ba se ko ame atu fone vo aya ti e mia abeao mie grona ba adafa to le modem ne fia bo gomo de ma fia ba to kojua bi kamalo ndodo mo na kwa chamio kle kapla fia ganto to kwa ye mbo ma so de mi anti ba adafato le modem ne fialo nana ke tok bi mo jaba na nyo mo la ba no te pia mawula cho nunya be kono salomo akona me ha ko jo fia mela anya ko jo amolo akpene mi akpe mi ga fo akpene ya fo akpene Global Evangelical Church
Nagada menami.
seseme. La home se plefuja con voti. E papala te mano. E papala te mano. Papala te mano Mamleto, ekpala skip konam, Mamleto. Ekbolonambe. Si wole. Epa valate. Epa vala. Akpe, miye dakpe, efa valate miele, mauna yera mikata, alabele miele efa valate. Amen. Nijo miega zam poko ya agada gbe fa be nenya ne be ya kolo amenti konya de akoko mi atogbi mutie mon popo galasio. Amen. Yakena dongwe be nenya be nyare ke malasiwa megaba di akasa deke adenya amadeke wo mi jibe mia agbolobe nenya ba madeba gbolonya de Local Council of Churches, Belemo, Jangoy, Ayanto, Amen. Miatobia, a pop defected. Namie Mokbombe, Miafa Machichio, Agbolonia, then I could have Miatobimuti. Amen. Niaji, RC Church, and I'm selection RC Church. Narisi Church Merliwa ARS Nagade Manami ARS Nagade Manami Amen. Ekema miaho miafe brass band mianto miafe brass band anyako konutu afe brass band alabe wana mi selection deka Nabi aji hanamiha abama de kana mon populasio na bangolonko akpe brasban gade manami
Wadon kumiaji doyo kamia tokbiwa mielan kudo mawoji la mien kudo mamia tokbiji Wadon kumiaji afina langangam Nawawo Olevi Sike anyiwo Lepe fiazibi Nanya jichome vavao Bako Pentecost nano jajiramdo Pentecost nano jajiramdo
Ne Pentecost va for Zion's love. Nano Jajramdo. Pentecost ava the brass band. Yo me brass band. Akpe. Yeah, the last one. The mano, the omatu, Ronalachinam. Boko. Akpe. From the Lechinamko. They are the Villa women. Manage. Akpena mi yoge. Mi gala mi yoge. Mi deje si mi toke. Benami Pentecost Wagada Benami Emma you my Zion's love Waji had a kanamiko Pentecost Zion's love Amen.
Akpe Pentecost. Zion's love. Zion's love. Zion's love. I mean, Zion's love. Zion's love. Zion's love. Normally, you're me Jikaba, Emia your global evangelical church, Seva Plekuta, wa Ajihad Academy. Hallelujah. Fula godo Yesu pa fula he adala Yesu pa buya ukora nyire ya ewo mi ablore biwelo Kristo tore fula Yesu pa fula he adala Yesu pa buya ukora nyia ya ewo mi ablore biwe abana fula godo boy Yesu pa fula he adala Yesu pa buya ukora nyire ya ewo mi ablore biwelo Kristo tore fula Yesu pa fula adala Yesu pa buya ukora nyire ya ewo mi ablore o na gba na cha fula na ja de miao ji mia foka na ja na cha Fula na jada miao ji mia foka kamye he Fula Yesu pa fula he Dala Yesu pa fuya ukora nya ya ho mia plode O na jada cha Fula na jada miao ji mia foka kamye O na jada cha Fula miao ji mia foka kamye Fula Yesu pa fula he Dala Yesu pa buya ukora nya ya eho mi aplode viwe Babana fula godo vo Yesu pa fula he Dala Yesu pa buya ukora nyire ya eho mi aplode viwe Kristo tore fula Yesu pa fula Adala Yesu pa buya ukora nya ya eho ya plore viwe Babana re fula godo vo Yesu pa fula Dala Yesu pa buya ukora nyire ya ewo mi plore viwe lo Kristo tore fula Yesu pa fula Dala Yesu pa buya ukora nya ya eho mi plore viwe O na cha Fula na jada miao ji mia foka na ja na cha Fula na jada miao ji mia foka ye Fula Yesu pa fula Adala Yesu pa fuya ukora nyi ya eho mi aplode vi na cha Fula na jada miao ji mia foka na cha Fula na jada miao ji mia foka ye Fula Yesu pa fula Yesu pa fuya ukora nya ya eho mi aplode viwe Babana fula godo vo Yesu pa fula Adala Yesu pa buya ukora nyire ya ewo mi aplode viwe Kristo toe Yesu pa fula Dala Yesu pa fuya ukora nya ya eho mi aplode viwe Babana fula godo vo Yesu pa fula Dala Yesu pa buya ukora nyire ya ewo mi aplode viwe lo Kristo tore fula Yesu pa fula
de la Yesu papuya o korania ya o mia blood of you o na cha la na ja na miao je mia foka e na cha pula na ja na miao je mia foka kan pula Yesu papula de la Yesu papuya o korania o na cha o na cha pula na ja na miao je mia foka kan ye pula Yesu papula de la Yesu papuya o korania ya o mia blood of you o na cha pula na ja na miao je mia foka e na cha pula na ja na miao je mia foka kan ye pula Yesu papula de la Yesu papuya o korania ya o mia blood Akpe New Jerusalem nagere manami kaba minti oma tokole miasi New Jerusalem New Jerusalem New Jerusalem New Jerusalem de manami Akpe Nyawo fona nyanya bade agbalogba yede na mai mawunya da gofiana ma mawunya manyoko mawuma ikadogo mose lanu fama mawuya onya agbalogba yede ni da go mawu onye bafa wenya bla mawu matro na wo wenya bla mau matro na o awenya blama mau matro na o wenya blama mau matro na Now there is land that is fair
summit on that beautiful shore. Miasi akpelo tonao, miasi akpelo tonao. Amen. Mie dakpe na mau. Mie jim. Nanyebe osofo adele mia dome. Kate kisara le mia dome. Mie de kukube wana mianya. E mia de jeshi otoke. Amen. Mie jim mia yo mia jila mia fofo. Ame ke pon tefe gede. Ebe nyade le si agbolocho togbinu. Mia fofo yenye former ambassador to Togo. Amen. Ako nami. Nyawe dom. Nyawe togbi. Pastor so Mike Anamlo allo nkeke uma ejizom na male gbegbe Eze comme viejo ple mesebe no vinyere kado joint church choir ikenya church okata pupu choir haji ha uno godum no haji ko mekwobe nunyere magome uze ko majina ba o magrobe na mavafa na krovi oba jihana maji Coca-Cola re na wonu ko oba jihana mle enya pomele kunu ta plache to magico yako ni chore mava Daniel dia de Kadige Daniel kwenye Matilda Ajasu Daniel Ajaswe ko makoko miele church ya le global ko yipi pastor Vigne bless Mensa yeba gloma unya Ejojina mto elabe melala town abe febla ton febla ne va ya nu ezonya kwa nyemejibe ma gbre fun o elabe menye nu yenu nkuro menji kro nu ezonya ko mama va amakpare kanya Yipi Church of Ghana Barakanya Yipi Church Koma Emaya Nyeto Mele Ghana Broadcasting Nyamaga Ma Ne Yipi Church of Ghana To Oto Upe Nyaubea Megloni Ne Yipi Church Koma Manyaseu No Oto Upe Megloni Oh Yipi Church Koma To Upe Nkatama Yipi Church of Ghana To Hope Nyaglomu Ha Alebe Upama Gale Hua Eba Ko Nyamaga Alume Minister Ekona Ghana Broadcasting Jibe No Nyamadome Nkata Mahei Ha Glomu Ha Azum Ma Mahei Yakura Enuzo Nto Enuzo Churchy Medena Hakizo Iretugwa Ele Yo Yana Kiabeteshi Nungwa
station Nungwa Estate memele ko church ma nia nie EP Church of Ghana. Time limit moi. Ayo, ke majiba makro ko ba. Oh yeah, the phone calling to. Je Ghana broadcast ni mo to le journalist e manya Gabes ambassador hanko. The phone calling ka nya Kongo makro nya be. E maleluma bajagbagba 1996 emelo mzagbagba ah ya dodo manyako mikata mienya manjo madonko jo mikata mienya le EP Church koma toko pastor pe akwala EP Church of Toshie onye manyaso kake nia touch for ha ogbe me aba dagbagba melelo ma mero committee commandant Natri Jikunu le konu ni no takpem le commandant Natri pour mo ke alebe Obadashie Anigbanuna EP Church of Tongu Obedo Dutchman la mafia. Eyo Dutchman do ganya. Mabakwa maleloma mabakwa. E makwe togbi likuya dimiele. Digemiala eto. Makwi uba elabe echi de kawowo etremado domle efetia fe anyakwa. Maji zom ne bro to wa ba yin tongu me no laro enya bro mayo amanko abatwe enku me no ra ikenya fe chamiga ayo fe church magbe go EP Church ofa hado gede onu akma togi gligwi tenge zokoto gligwi the sis eba onye ya pete sukure ka man buga tumuto le kota eba ayoba ni tongu no la rola be anyako pia hao wo ha o pere maye be komato o be nia ala be o be o support that to be ohi Edunde to Agolo Yata over Ofe Abaga Anyako Nogo Oko yo da the Juma Grobber Toby Pere Unya Alo Committee Mama Ruangu Ye Pere Myangberry Omaho Konu Nyigba near Toshio Emma Obaba Ow Majabe Georgina Nonyi EP Church of Ghana, EP Church Common, Vita, Port de Ver, Mitro, no throne for Utre and Baba, New Bazu, for Akba, Nitopi Dima, Makapu Tokilo, Winter, where the Kawa Wireless for Ma, and Yako Pomna, and Yaji Zona, Yawino, or Isia Lalo. Amen. If you be Togbi, I want to garden anyako konutua. When Christo hamo katan, bemuti fafa la wotome. Amen. Mia fofo akwenao. Mauna yirao. Mia mayo kemi mese. Enyama kwa efinya mieseo. Mia kwa waso suri. Mia nyibe mia Togbi kemolo nye anguti fafa me wenye. Amen. Miaji Good Shepherd Brass Band. Anami totwi kakoa. Ekama mia ho. Efo Kofi Ghana be wagade manami. Kode mi jokwa. Kemi jo. Te. Amen.
Mako. Ame. Komi bafi. Ame ya haobeji. Tane mi chof makwa. Je bafi. Sebo. Let me go in. Ha, J, Bogbo how me achi. Manome, eye makudeme. Haji halama komano. Mano tegbe. Ayata majiha. Manome. Yajina Mauga Manome Eye Makuda me Haji Halama Komano Tegbe Haji Chienya Lucy Doji Jonam Akpe Afoko fina gere manami kaba. Afoko fi nagada manami. Afoko fi Ghana. Nagada manami kaba. Okay. The precious blood of the Lamb. Ne efo kofi Ghana wunu for mian of yocho Assemblies of God. What to do? Nakademanami. Amen. Hallelujah. Ye gara apa? Mia du agbaja fiara ko. Eni akodo mia togbi de kope. Yesu e dojo are joya odo amade ka matenwo Yesu e dojo joya odo amade ka matenwo chio Tonya o mi va mi jo hamya Yesu gbo Tonya o mi va mi jo hamya Yesu gbo na mia wo do na Yesu chikare ka macho Yapo mauva jua de wonye ela nudu si blemia nele nuya madeka mohwane sio ayodo dono kanu agba gbasasa wo gudugudu yata mi kafu maure tai Yesu e do jua de joya wodo Agbochu gama megala ugana ho Satana agbochu gama megala ugana ho Agbochu damie megala ugana ho Satana agbochu gama megala ugana ho Aho na ho Satana ho
Aho nao satana he agochu gamanya magala hugana ho satana gochu gamanya mi wonu nwi miaka fuma ota bondodoli ho mi wonu nwi miaka fuma ota bondodoli he nuva wala oyi choma boma nuni wala oyi jipo piarupa bondodoli he nuva wala oyi choma boma anuni wala oyi jipo piarupa bondodoli he mi wonu nwi miaka fuma ota mi wonu nwi miaka fuma ota bondodoli ho mi wonu nwi miaka fuma ota bondodoli he nunu wala oyi choma fome anunyi wala oyi chipo fiarupa bondodoli he anu wala oyi choma fome anunyi wala oyi chipo fiarupa bondodoli he mi wonu nwi miaka fuma ota afina ijipo mekela fiamonyo he gbogbo kokwela afina ijipo mekela fiamonyo gbogbo kokwela fiamonyo namanya nyamagaje namanya nyamaja chuma bosanu ba yakwe yetua ba yakwe afina ijipo mekela fiamonyo he afina ijipo mekela fiamonyo la fiamonye namanya nyamaja chuma namanya nyamaja chuma bosanu ba yakwe yesu aba yakwe o nyama folo nyama fo nyama ho yesu ko nyama fo he fo nyama fo he mama folo nyama fo he nyama foi ya ma foi mano moro muranya yesu ajivonya yesu anu to hedonu gbai mano moro muranya yesu ajihanya yesu anu to hedonu gbai mano moro muranya yesu ajivonya yesu anu to hedonu gbai mano moro muranya yesu ajihanya yesu anu to hedonu gbai nya yesu anu to hedonu agba ma fo nya tonya nya yesu to hedonu gbai agba ma fo nya tonya mano moro muranya yesu ajihanya yesu to hedonu oh mano moro muranya ma waji fo nya ma wonu to hedonu gbai mano moro muranya yesu mi moro mura ma waji olo mi moro mnaji o mano moro muranya yesu ajivonya yesu to hedonu gbai mano moro muranya yesu ajihanya yesu to hedonu gbai nya yesu to hedonu agba ma fo nya tonya nya yesu to hedonu gbai agba ma fo nya tonya mano moro muranya yesu ajihanya gbogbo kokwe alanuwa gbogbo kokwe beke baye hallelujah amen oh hallelujah mi asiapene gbogbo kokwe amen mina mi katamia no chiche no emia jiji ha jiji alofane blandefo enyilia le nyanwe hamafa gbalama alofa ve blandefo efelia anyigbande le didipe fisifu mele o maudala le hajim hlamfo fia zikila o chichoga kai wanyama ne miakpo mianeo le nguti kokwetepe ma sikeli ma vole 272 le nyanwe hama pa gbalame 448 le
agbala hoho ame amen mikatamia no chichonu emi ajihama anyi gbandele titipe fisi fumolo kwikwi gbanto eton wo wala gbenami Tume Maudalao le hajim Maube Kalafofia zekila Oji joganka wanyama Nemiak pomiano Lenguti kokwete pama Sikali mavole Sikali ma Moso la mienye la fi Moso ihale kwe Moso ihale kwe Kakemi akponyi bakekle Oji jogaka wanyama Kawa onye more bia Orego tiko wete Sige le ma fole Sige Fiadu pesi amejida hekpololo ma fole Pololo ma fole Ya ira junior siame mi akpo Ape ma fole le Wo Oji joganka wanyama Joganka wanyama Nemi akpo mi anewa Lenguti kokwete pema Wete pema Sige lema Ole Sige Because even aku mau nyampe. Mie da kuku mie jiba mia. Anatu ananya be miak bolomaunya kama mikata miak pom miak togbi kwa kede mi jajara no hajejo mema akama yo ke yifia mi de kukube enyogbo na mi asema ofanya kama mi ayidaji amen hallelujah ida pe na ma ofinyia be ejira efe dolado eyo kuge abekpene be wahajifo fe nyanwe avena bi mie de kukube amasiama na nodudu shishime ye soso yi plakpo katana to be mia sema ofenya ni tutu mauji chomiasi be mia nyale mia togbi fe kuma jifo le haga avena mi to efe dolado ami amen benye magagu eyiwa mi acho akwesisi ya ho mi onto mi ho osofo bless koku mensa amen
Hallelujah. Amen. Medak pena maube ejengu be woyo efesubola be wabajijo cho agbebe dagbadagba ome globe amen. Bibla be eyi David wo efa gbedo vola emlanyi de togbiya ogo ta Kristo to meku now nenu yo dem o vola ajijo tane to me vo na jola edwagba. Praise the Lord. Me da kwena mau be ame vafa o ken yenye hedi anyi be mi ado hedi anyi na togbi egbe anyi nye sueto osofo engineer wola de jokoto le mi ado me apapelo to dene nyebe senior minister efonye nuoza ha le mi ado me for bright ayikutu ha le mi ado me nye katekis seseo papa jakpasu pele nuchuako pele presbyter o pele hadola o yo papa kwata pele to kenle me o le mi ado me o be nye de biswe ya ma aglonya ne ma o me dungu semola ato aglomi wo nyala nyenguse wo nyala enye agbe o wo nyala ye nyenguse wo nyala ne miendo te fesi mautiana mila hekia menuo majro miwo anemiedo tefe si mautiana mila hekia menuo majro mi poda gbedidiade lemia yomda agbedidiade lemia gbedidiade lemia oyomda mia feluvo lase togbi gbedidiade lemia gbedidiade lemia o gbedidiade lemia yomda mia feluvo lase ma o gbagbe ape now ejenwo be ne ojiamela wa trovagbo ela be amejile amekugeli enamie segome be ekpe fufueli o kakahili le o kangumela ewenye o katafemawo aba meta pena obele ya kangumela ebe adua danguna mi agbenu aho begbede kawa yomi aho ha papa me bia be na o gbogbo na sagba me ko ohula flen lu bode si ale fianyi ya be na demegbe na onya be enya yo na jola na gbakpeji o be ameyo le kupe mojila agbene suosi ameyo le chochro pe mojila kekeli na donao eyo nye devi kumenye tala ko ojoka kanyenu yo me bia be na onya na dekpe ba mane na kodoyoyo amane na ko katutu be eyeva togbi pe kutefela ma uchu ikona e ne jone ne mala Yesu pen come amen mejibe o nenye mawu ele bona ko wengane hallelujah echo enye so gawa avata mi asafo vio mi aglo mi atogbe afichi aba. Praise the Lord. Amen. Na deme gaumele wa de plovio wa duji
na de me gan over dola e ke ma de club yo ti ayi megbe ela be koko egbede those who your ville ho hallelujah ela be ne egbede gan over dokola o kofe megbede na nyu ta ate megbe kaba. Praise the Lord. Majibe wo jina fama ela be ne akpokporo zozom de kagere domela eyo le megbe oji anunya eye wo tura zozom ezideka ela be gbedekala atu ha eye togbia ohwesebe agbe ade agbe agodo togbi ohwese ha be ma mesia me yade togbi vava obo. Praise the Lord. Etale cha gbedemela evia o me dia mesia me chaka now no ba madanya me vodi la o dia o me vodi o di fe ta le fe do me la o yo te fe ba me vo daru fe me nya ba no nglo adu me ne ma. Praise the Lord. Efia be ne mi la gbe la butam le fi na yingu ela be gbede kala e wada ko ojo yi e ne ku particular do gbo la ne yo be fofo ha ko gajo ne be tasi ha ko ajo eye ma mesia me achi afia ko tajirado ala be sa fun ada do na ogbedeka ngade de fia ta blave bodeke pupui blave voeve va sede blave vo enyilia ji yemekpo gbedoko adeke le dulame o la ba peto ma o se katato ple enlevi lanye efe gbedoko re alors le ti mehia le duame o la ba ma o pe nguti kokwe nye fe kekeli eye enlevi lanye fe akadi efe kekeli me du kosio le kekiame lazo eye anyigba ji fiao acho ve ngut kesinono avaime o ma tu duave o ma tu duava gbo lenkekeme eye za ma dole me akpo duko acho ve achiondodo ple kesinono ava duame kenu mako adeke magere duame o avacho kala o ple npenanu ola o manome o amesi open ko nglode anlevi la vagbane si me o nglo agbeno la nkodo la kwe anoeme. Hallelujah. Majima ponna kude de wonko la gbegbane la me. Hallelujah. Nu itamie la gbeno mdo gbede kala no hu agbane hola wonko na no me e atanele biblim la nyigba yaji hela fotuma me oji hela fulama me ola bedeka wokata wati afia hela be le togbi fa gbenono mela le nyayo gloma mo le fiabe ebe teribe ame ona no deka eye le jivo fiadu femela ame yo nye deka ola o ame fafa ola no fela osi amen of a summer le trinity ame wonye fe attachment le tema committee 1 on the 4th EP church eye le fuma no me nya be togbi han de soli me la fuma eye wona me nya be esubona le hamama me eye covid jo me jo ya fe me o pembe ma va me va le chedodo me la Reverend Doctor me to yombe bless you if my yele togbi ekwa emuzia edolasio. Hallelujah. Nyeme vado hadola etna me ye komi office number fi me yinala edogale la sinye dake eyi me sego me be togbi Kristo toy onyala nyejijeme. Praise the Lord. Ela be amaro nye Kristo to eyondo fia okola mega dia solimo amaro Kristo yo gboga fokola omega dia solimo amaro yo desro fokola omega dena
amare yo dzi vivo ko la me gade na o gake to gbenye Kristo to e ma o yin fia o be fia do e fia yi la e gade a Yesu go. Praise the Lord. Nena de linasrola so Isaiah benema ko ijihala Jesi yama ela beneko wagbenela wagbe ano dedie na madela de Yesu mela ele kokolote ela be mofia la nya petola ele globe o de nando fia ile fukoji eye le nya de fia ya mela wo de anyigba yeye ple jifo ye fia ya ma tagbedekala anyako yeye babage le duma mela light megaleo gleti megaleo efiebe na Yesu mela siola echi vitime. Praise the Lord. Na Yesu mela siola lenke kemehala viti achio dem umoji wagbeme achio wokome achio wagbe ado kakame aketogbiya elejijom le fafafe nguti la yala vide melango ne de la guerre jo me fia ha ekula ne togba eto adema ne gedo eku ha la wolubo fafafe ne fumoji ne yina fufu eku ha la wola te fa de la sio ela be Yesu be ye yi ajira te fa do dinami tame nu ivlem le le hian mie jogela gbo la via yake gbedekala te fa de le miasi agbe mavo de le miasi ne mie je do la via ha la obe fuma do le megaleo na mo ti yo medujo wo yi kle keme o ha la fuma la jijemeli la feto dasi ela ba o ha gbedekala ni ba fokala wala do ya mo ma sogo yake o ha odi oge. Praise the Lord. Eyele ya megbela vonu dodro gbona babi amene we gbe amien dom le gbode afika na yina ame over do amen keke yakra afode de yo hola hey suspect. Praise the Lord. Dakel le global le duyamela ame yo ben ko la gbegban le amela yo ko ko magedeme ame yo open come la mola o bla wa sikula for dade jota de me. Praise the Lord. Ndoyo vivu nkeke akra ela wi vem na mi ya o ga bla wo ya dade jota de me voto gbi ya du fia la fia ka ko fia dudu ade la fuma. Oh, double benefit. Double benefit.
eyi we ame kofia de ke dula fia o de ma vli fia kuku magle da Paulo bel bibli nyela me vli me wunye mozozonu fia kuku magle de eli wachona de sia de la fia la gbegbele le ngu na ma de du fia kaka ha la e wonu da fia de no ba sia ti hini o e fia o nye kaka gbede kakola avone o ba gbogbo me fia o kaka fia de kola asera fia de da ke fuma la mavo hey mavo e onye o mavo hey mavo e onye agbe mavo adele mi alala na mi kude Yesu ngula mi akwa agbe mavo mi azu jidula o ya tele gbogbo na o bede duko acho nuo ple kesino nuo avadulame kenu mako adeke magede duameo abacho kalao kula mpenanu olao manomeo fifia duko me kada sun mpenanu obe nu yome wona la medome ola nu yome wona togbi ahongoli ola yo wona ndodo miele. Praise the Lord. Nu yom o mesena kletola eya wona ndodo miele gake obe le dumamela mpenanu ola o mawo amen ahonovia solesi agano jumneji hallelujah bo me hwe kon lesi. Praise the Lord. Amen akono eyanto no akora kwa jega ano jijo pombe ekoga wonto dao aw esovie. Praise the Lord. Vava bedekala ma ojibe me kokweto ma o le pe o bele fia na me po Yesu onko me la gbegbala mola eke ma sia macho ela be do yo me la fia de ko katutu me la fia de ko Yesu me ko agbele. Hallelujah. Ne ko agbede Yesu me la vava agbe ma volasio ne kuna Yesu la agbelasio. Praise the Lord. Agbe ma voyo me mati fi ju jole ama ma vlivevie ea gede eme adakwe mokaka mokaka akema azoji ome me gbojo kemye esube ome bavo ona dojiko sedenu bo ne Yesu le kplode azomo kakaji kake aduji ne Yesu demegbe na ode togbi zonu ome amo anya blekpo yake ne Yesu lemela e kamade o ne janyi ha agafo ta Kristo me no fe ma janyi o yake edongbe na mi be yedukuji na mi. Hallelujah. Tanebe ye awu ayuga magula ngogbe make nyangogba me famo nebe yawu Kristo tola mega jango na mi o ela be ku enye vide. Death is a benefit. Ela be eku gbenyo ujigbe ne ku jidula ela jidula baba enye chatona makula pamela kaneto onye ube na yakobe na sigbo bafe wa donpe o da gbede o mesina gbola bagbeji o ne kula bagbeji nyuna o na bafe be ye si la bagbeji wa po onyonu yi. Praise the Lord. That talk down on you are cool up bagbeji ube ni o si bafe ela be on lobe nu you are kole megbela you are kotogbi dongo o ohane be akotogbi dongo be Yesu enela ela be na no ka be yakuna petola na no agbene yama
egba me goro ya church ya ke Kristo me je lo fa gbenwo e so vide na o na je so la ke Kristo me je jem la nwo la ke me Kristo to enenyo haji la ko enenye praise the Lord so li me de la ko enenye me su Kristo to hado akene su Kristo ne zo zon la fe me la e ba ko be Kristo to enenye na je dom na moya me ya la Kristo to e onye ele be no na je le me o ta na mi to ko me ha la fisi afi gbegle na do la kekele me do la fuma no vive vio bedeka ekuatmi e te parele mi yige nu mako la o me yigo me pe o le fian ya bene bedeka ji bi akoto gbi nkume la e ke matroji me na de me na de la gbede va de me Yesu bon hallelujah enye ble magape me va now na de me la me va now e ame via de pegbaja nwula menya la now na be alanu de via de pegbaja nwula wo fia do ko ane ta na zio de Yesu nwula wo benu la o ya kake malada na do for Yesu jila ayawa fo ya kake mamujanye o e na ku ha la agbare la si o no vive vie ko oji na petola zole ya mame na be wa wodola mu na wo no menatro oh leke sisi amega ojire ko bo menya Yesu Kristo to ta ejire ajo oh leke wa to fi anye so nye mega bula pamo bo menya wa anti trolo mega amobesro homo Yesu Kristo to hallelujah ala ba maro to ape ba ikola wo sro abu anu make ga kena me ko Kristo la epe no metro ta ele bene jele nwu onenema ekema adro tro subola ba ha ya isolime ta kena me jem la nwu onenema ho ya la o me yige ho la be wa gbe no me je Kristo toyo ma une dongu se o ma une venu o be imiele ameva vaya celebrate. We are celebrating our grandfather in the Lord. Miele wazadum menye konyi fa miele la bene Kristo ko tokula mefa konyo miele fa zadum la o ha akpoto troma begbe ne ha odidi malala o ha na no odome no ha vivi ojimla ano odome e amen bebe ile jifo ajare jio azopedasi amen. Deko mado libe mau donku ji deko mado libe deko mado libe o mau donku ngade la sio na petola ekema dogbeda ko agbede ma o si toke epenya do now be na wona de be won ko na geda gbegba le ma me togbi nye fia hala le de Kristo mu kenye de hewode de Kristo la tu alo egeda do hia kamina to geda no ma isro de alo kesino nuade yena to gagam lasio ekema gabola de Yesu le mechom dabla na pele molaji da jogbe na ya maye ebele gbela amenu veve na swasio ko jine ya mablibo Yesu ho ye agbela to we azokli dasi onye bewo oplenke
Yeswega oh ha neto dan jogbene ya mala eke mana tolele la siblata koda nek bojo le la siola le jiola mau edida koko ebe gbogbo le zom le mi adome ela be na makula mau ga fo me oyeye ne trode ya mangula atrode ngole fianya atrode afekode ngole fianya atrode dukwada ngole fianya but ma wa gato like fiadu pere yeye wa go alike sikuyade ne mi trode nguvava ma o mi da pe na o ma o fe gbogbo ape na o ma o fe gbogbo mi do deji ela be wonya me donajuro menya be jia de liele ne ko wonya le fianyi ya menya be le ba mane ne ko haya menya be amade le bla le ne ko katutu tai na wonya na dongutila na wonya na gbo agbe na be enyayo mi ewu le fianyi ya la nezu kachacha be ya yele jere dukoyaji eyo nye fia same mi to le gblonya ya kola na dukoya na su yaira na fia du pe na su yaira yewa wa me ne lik ke fia du pe adaji le Yesu ben come e ke ma du me vio wa ko yaira e la ben Israel vio igbeji o yira na o no gbova o yira na o na be wa no menenema me da pe na o e la be wonya e do nguti na ho le Yesu ben come mi do gbedale amen. Oh hallelujah. Nenye ba won to do ku na shi hama na ka shi na gbogbo ya zo. Shi na ma ofa gbogbo. Shi na ma ofa gbogbo. Bolbe Yesu akpe na o. Nu kam ya gbona ma ofa ame. Ma ona yire lo. Ma ona yire. Amishishi anaga asokbo. Amen. E kemie miaro ku jira do ba mia agada gbedodo da ma. Hajiji alofa efe blasheke vo etolia mia kono mbele dem lenu vo hame fika jijole alevia pe bume fafa chonada le hame fume bone me fade Yesu subo ina vovo blibo bibi etolia fika ji ajujo choji madime Yesu pa boume jijova vale merko brasbana no ngona mi ado hajiro no ngona mi ajihama mi adengbele nyachie onu bela nuvo heyama Afrika jijole oblana mi Yesu pa boume ko alevia povu me fafa chonada. Fika jijole alevia peu pour me fafacho nada le kha me fume bode me fade le hika Yesu subo ina vovo blibo no vovo pipi etole Afrika ji ajujo choji madime fika ji choji madime Yesu pa bome Jijova vale Yesu pa boma ko jijova vale amen. Mi jige mi ayo mi anto mi ho osofo Raphael
wala nyo no wasa ba va kpolomi mi adogbeda Raphael wala nyo no wasa na kpolomi mi adogbeda amen the formata kpole duata amen Hallelujah. Amen. Egbe dodora. Namanya egbe ni dora wa. Eike togbi mushi. Eye etuya le nouveau. Anyana la wota olami. Yakemi dogbera. Hallelujah. Eye ekemi jororo wo goma ha mi dogbera. Egbe dodora attendu tutuye manongo. Mi adora. Bantonye be mawu akofa namela na fakona anyako dublibo akata na fakona ameyo kata be agbe tobi kasie eye wa fakona jakpasu foma be ochore kakiva vayana eye usubo yenye gbanto ta mi akofa fa be gbedomra de anyako duko kata ta khame be mauna tutuodachi bedeka Mose mlonyi eye oku obe Israel vio fakoni ne jinoblibo ala be efe dowowo ikeme gale wowo gale ofa gbemawa ono angubu ta mi akofa fa be bedomra globe amen ala klaloha mi egbedomuna adogbera aglona maube akofa la yonye ne fakona jakpasu fuma ne fakona nyako fum du kokata ne fakona Ghana ne fakona kakame ala be mi amaro mi mokoto bio gakanya yoko glochongoa azuvide nu gande lefe blanifo eneike wonogbe ta elebe mauna fakona mi dogbara na takpe na maube ayakwe fakona mi le tobi ke oyo le khayame dogbara le Yesu Kristo ven come na glona mauba na wa akofa fado maumi dakpe na obe we wa akofa fado ewe le Israel vio fagbeme ewe le Israel vio fagbeme eike Mose maike nye klolaga eike kloto avafuome ayi oklova kanaga kama deo ochimota miebe akpana o de Yesu van kome bene fakona mi miebe anya kodukoya ewe afakona mi ela benui ke miebu amakoshi ke miebua amade ke va kofa fama deo ke o Yehowa toy ade mieglo akofa fa mauma ikenanya fakona mi le Yesu van kome fakona mi le Yesu van kome atrachi tutu lainanya tutu orachi le Yesu Kristo van kome tutu orachi na anya koduko tutu orachi na seva kota be miama yo kenye vio le domekle agodo miebe tutu arachi miama yo katafa agbe tobi kasie amaroba ilelo meke ha ewona na yeo miebe awo Yehowa kwe afako ojifo maula kwe afako uadrachi tutula tutu arachi nami tutu arachi nami tutu arachi nami le Yesu Kristo van come miegere khame miegere Ghana tutu arachi le Yesu Kristo van come miegere evia ofagbeme ela bobo nuve viare tutu arachi miegere srololo topagbeme ela be kholo megalio fofona via o megalio amaike wonya pegeria megalio consolation o Lord Holy Ghost comfort o Lord Holy Spirit may you ease the pain of the family may you strengthen them may you comfort them in the name of Jesus wakofafa warachi tutunao le Yesu Kristo van come we awe wadadebe le Yesu Kristo van come na nyebe mefakona
nawo na nyebe matutu orachi nawo elabe fofo magalio esrongo chuma galio miava fia magalio arangrola magalio amavava magalio o miedogbera le Yesu Kristo van come unti fafa mama magalio amada na dogbera oba no bidola ewonya adonu bila ma odome magalio miedogbera fa kona jakpasu fome labana obude kakiva vare obunu no mashiva vare obunu khoshiare le foma yame maubagbe miedogbera le Yesu Kristo van come akofa fava mau yijina fa kona mi globe amen mi gbedomra gbedododa vevelia be ayikeko mi le mozonge anovavam mi jegomo chokura yawoda agbefira achomemrida ya mau mai keko nye dedie nonova mau mai kenye kurorola ayikeru kuro na mikwa aklo mi vededie mau mai ke woji ponu ye chija na mi egro ne ba o de mi akuka de to bi dia fi ojachi alete pona na mata achima la jajao evere kemele moji amareka na gajemu afoku kata una no joganami gbegbon kata na no jogeta glona maule Yesu Kristo van come be aklo mi ve mi ano dedie afoku rekamanumu dogbera la Yesu Kristo van come mau bagba mi dogbera la Yesu Kristo van come mi dogbera be we kenya dedie no no ba mau we kenya amaklola. We pray in the name of Jesus, asking the Lord for traveling mercy, angelic protocol in the name of Jesus, safety on our roads in the name of Jesus. Le Yesu van come hula shishima beto shishina le miava modo doji hula shishima bechiana le modo doji ye amoke bona o bona le dedinonome wavano miagbo le dedinome elaba marova rogogo amarova rogogo eyo le miagbo le dedinonome le lama sesame nana ma ovame le Yesu Kristo van come miebe bo kata la moji e kau kata la moji le Yesu Kristo van come miebe bojo kata zungose etamaru mareko dome maru mareko la nyako nonome amayo kevago o le dedie le Yesu Kristo van come o yayra la oji o manu vafa la oji le Yesu Kristo van come mau bagba weke woji bonum eye na chijana ye glono ba chima la jajago eye kama jachi dongo chima la jajago vasare kemye wokuya le chijra la nyeboma ye wokuya le chijra la nyeboma eye o mau bagba na jachi le Yesu Kristo van come no no mashio kata mye zazanga o la dedie o la worship pokot ji pokota le Yesu Kristo van come mau bagba come mi biale mi badomra mi ma ani noge to bi kenya bidola ava kuta poya sigidina ao mi gbogbombe gbogbo mai kenya mani o goma masama safa gbogbo egbe majegbeji fa gbogbo marufia le togbi ve kuta pau blonabe amen anyakhe marufia le kuya mo globe amen le Yesu van comme do baragbe majegbeji amani o goma masama le Yesu Kristo van comme mi chachitre le hunya de shademu ye chachitre le Yesu Kristo van comme nanya ba odria majeji o mavamo ela ba mi le muti fafa pa amevekuo mi le togbi kenya amad fafa amfatu panyaglon e ya mi le Yesu Kristo van comme oh spirit of confusion
misunderstanding, we come against you in the name of Jesus. Oh Father, in the name of Jesus, let the hands of you be mighty. In the Yesu Vankome, miebe fafa nyak blomile, wawukata na jirori la Yesu Christo Vankome, maubagbe wanyagle, imiegle, ayo fama nanama. Le Yesu Christo Vankome, afabla enyifo ane. Tobi joide kofe. Aye usofu bloko be anyako gazu anyako yeye elebe tobi yeye nafa mi tobi roma jiji ya glona be amen mi le roma jiji plan la masese glona be amen mi roma jiji plan amanu vevenu nya gomo sese ke lolo solo mo plan Yesu to globa amen mi gbogbombe na nye ba honuwa on biabe togbi kema wo globe togbi tenge jokoto gliguina nilia andrelia ayo chomio tonto banyako adelia ka togbi jota heke koliranya andrelia mie gbogbombe mie togbi mo chiji saya ala be mawi ke koyo tobi ojo le keke yama aga jira ma buburo ri ho eye mi romo chiji la Yesu Vankome agbedidi nyeto lama sesa nyeto ngogbe yi nyeto adukoya aga kanto eva shiji ucha dogbera la Yesu Christo Vankome na roto gbe chiji kle Yesu Christo Vanmusa eye wono si ya jima ba ma ba la Yesu Christo Vankome ma gbagbe mi dogbera eye mi ba manu vava yeja o mi ba ngusa yeja Yesu Christo Vankome mi roto gbe chiji la Yesu Christo Vankome anonunya ike amegbetoreke matenwanse gomo eyeme wawotole le Yesu Christo Vankome miedogbera biala lichina togi eke o Yesu na leshaji eyo nonye rejiwa mabe agbajiji ngogbe yiyi nunya sijeje kule arangu ashikoko agano duya nwa ucha dukoya wasanko le Yesu Christo Vankome miero tobi jiji eye mieba dukoya ekla ucha le Yesu Christo Vankome maubagbe bema rashile maikangu mamlito nanyebe tobi fiarum eye adamu delao la Bible amen eke David no fiarum adrangula vliare nonyi maime oyona be Ahitofel you fadu bera be adrangreru na sulanya ai kemie gbogbombe tobi le jiji koko le gbogbomanu to me afia ba domutina amoyo ka fufu dem nanye be tobi ire rusia ona ire reshikli na yire mia ona yire mia kli reclamer la de commando to give amachichi odo maglona ba amen amakudola de commando to give samo amoyo kata kungogba yima doji jona woa o mano to give amachichi odo ma dogba mamleyara le Yesu Christo Vankome maubagba mi dogbera ewe keti atogbe na mi gogo elebe amona nongu amatoke ona nongu heavenly counselors so Lord heavenly advisors so Lord may they lead the gallant nation and the that of our community to a higher ground by the wisdom of the Jehovah God. We pray tonight in the name of Jesus. Father, manifest your glory and power. Me globe e amuka segome amuka ko anotogimu e walk bolo dukoya walk bolo gogle
ni dukoya le Yesu Kristo ben comme o mie be réclamer là o ame que ma jango gbe yo ame que nye engu bia fama o le Yesu Kristo ben comme mie ble ayo fama we voko Yesu we voko fia o jifia ewe voko ewe voko Yesu ewe voko fia o jifia ewe voko mebe ewe voko ta batata fia o jifia ewe voko ewe voko ewe voko Maogan ami takpenao Lucia Lucine Piao Menyaba Insalasio Esanya Papa Didura Apatemi ba penao lo o woji planiba Lucia lamaha awewe Eyata wontoba mi pia ya nami eye mi pia ha la hospitala la nyaba nami la Yesu Kristo ko amen o shia pena gbogbo kokwe amen mi ekwesebe nenyebe maufa maudu gbeda mauseni emi ekwesebe ni yo kata mi egbolo na mau atuona mau sew de kama to le ma ava me hagodo mi bia mutifa fana mi kata amen brass band akpolomi alabe mi adiagbo la chome maga hutu maga da blau mi asonda dodo mi tome akpo mi afe dogbi la chome mi akpo dogbi la chome ekema wo ngochinu planu na no ngochinu na wo na menyo a soja viola monu o ma de mona o be na gedio na mi la chome noge mi de kuku be na yina nenye be mobile phone la shiwa no be kwena made ikema yigoa wo daddy now afi na gede hola me amadeke made photo togbio no be sekbe pa de anwi amadeke megati po be ya de photo togbio ni meji be wo doshida madeke gbo sayamo na so javiera kana doshida madeke gbo wa so blewu go a na nye kona kotogbi la choma me kwa aga tro enumake na nemo me mamle wo ha be wa yikaba le Yesu ban kome ninya be Kristo mia fofo ha galado dangdom da be nenye be ye chief funa ye ola kotoku manaye ya tenwa gadi ha ela be funda dara me kofie menya ona tro kofia kwa ma jola gbo ko a ke esa kwenye be mega de photo ta ata no kotoku manawo ne me dego ko a amara ke ma agbolo nyara ko ta brassman church ina no nu mi akpotogbi la chome mega tutu amareke o mesha mana so da dodo manu kwa mi akpotogbi aga trogbo e ka mi yin wona oji e mi akpada gamaji amen obe mi go jiri gbo fe fi o buge obe fe fi o buge e fo be fe fi o buge oba mala ola mada yom
Mie da kuku enye le mofiam. Mia pa metitio ke la fia. Pele sofo wa igban. Ne mi trogboa. Mia gede haji haoji. Ado hamaoji. Eka mia yinenama. Vase de brasban toji kwa. Kede mi ekpan. Mia we la chome. Bo ademi kata miaji. Amen. O face mask. Ngochinu chonwa na no ngochina o. Nema la shiwa no iko. Neyebe o ngochinu chonwa ma la siwa. Atenwa za ovo acho ngo emokwa. Awa be ko ayi rodododo ko. Megada si na kanu la hwamo zone na makoa na kpotogbi ko aga tronu make mi le ready brasman na no yim na mi ni mi le ready ko mi bloga na mi